Entre un 10 y un 20% de las personas tiene un hábito inconsciente de apretar los dientes y rechinar. Bueno, a esto se lo llama bruxismo, lo que trae serias consecuencias a la dentadura. Hablamos con la doctora Viviana Schiaretti, que nos cuenta de esto. ¿Qué es el bruxismo? Bueno, el bruxismo es la actividad anormal o parafunción de los músculos de la masticación. Y a diferencia de la caries o los problemas de las encías, donde la prevención juega un papel importantísimo, en el bruxismo, como es un acto involuntario, la prevención va a cumplir solamente un rol importante desde el diagnóstico precoz, para así poder limitar las consecuencias de este hábito tan dañino. ¿Por qué ocurre esto? ¿Por qué la gente aprieta tanto su dentadura? ¿Es inconsciente? ¿Cómo es? En general hablamos de factores que son predisponentes y factores desencadenantes. Los factores predisponentes pueden ser las interferencias en la oclusión y los factores desencadenantes puede ser lo muy abundante hoy que es el estrés, la ansiedad, la personalidad. Entonces la suma de estrés y ansiedad más los factores predisponentes hacen que este hábito cada vez sea mayor con consecuencias muy... Ahora, vos decís apretar, pero también hay movimiento. Exacto, porque hablamos de dos tipos de bruxismo. Un bruxismo que decimos que es céntrico de apretamiento o un bruxismo que es excéntrico que se caracteriza por el rechinamiento. Este bruxismo afecta tanto a la población adulta como a los niños, pero los niños lo resuelven en general más fácilmente. Lo que es importante en el bruxismo es determinar el momento, si es diurno o nocturno, porque acá el origen y las consecuencias son muy diferentes. ¿Por ejemplo? Y en el bruxismo nocturno los mecanismos de defensa del organismo están inactivos y hay un dato que es sumamente interesante. Las piezas dentarias superiores e inferiores entran en contacto entre sí no más de 20 minutos durante la masticación por día, con una presión de alrededor de 10 a 40 kilogramos. En tanto que en el bruxismo nocturno, las piezas, por ejemplo, los primeros molares, entran en contacto 40 minutos por hora y la presión es de 125 kilos aproximadamente. Podemos imaginar el daño que esto puede provocar. De acá es que la importancia fundamental es el diagnóstico precoz. ¿Cómo se hace ese diagnóstico? Bueno, lo más importante es una historia clínica muy detallada y meticulosa, donde se puedan asentar todos los signos y síntomas. ¿En qué consisten? Y bueno, a nivel dentario tenemos desgastes de las superficies de masticación, desgastes de los bordes incisales, puede haber hasta fracturas dentales o movilidad. A nivel de las articulaciones temporomandibulares puede haber dolor o ruido, a nivel neuromuscular, fatiga muscular o dolor, y a nivel de los tejidos blandos, una hipertrofia de los músculos maceteros. Es importantísimo esto. Es importantísimo y es frecuente, tengamos en cuenta que afecta del 8 al 10% de la población adulta y en general el paciente concurre por dolor. Claro. Ahora, ¿qué tipo de dolor? Y puede ser dolor dentario porque se desgastan las superficies dentarias y queda expuesto un tejido que es la dentina que tiene terminaciones nerviosas y va a producir un dolor bastante importante acorde al desgaste. O pueden ser dolor en los músculos, en las articulaciones, en el cuello, hasta dolor de cabeza. De ahí la importancia del diagnóstico precoz. Ahora, diferenciemos lo que es la fase aguda. Si el paciente concurre con un dolor sumamente importante, lo que el odontólogo primero hace es tratar eso como una urgencia. ¿Cómo lo hace? Y bueno, ajustando la oclusión si hay contactos prematuros y va a indicar un antiinflamatorio para suprimir el dolor. Superada esta fase aguda, claro, se pasa a la siguiente etapa, que es la rehabilitación protésica u ortodoncia o la confección de placas neuromiorelajantes para poder aliviar la articulación y evitar que el paciente apriete o rechine. Además, como la fisioterapia, hoy hasta hay técnicas de acupuntura. O sea que herramientas hay montones. Herramientas hay, y bueno, y hay que destacar la importancia del diagnóstico precoz como principal medida preventiva. Y la conciencia del paciente, ¿no? Porque... Exactamente, por eso es que una vez que el paciente sabe qué es lo que está pasando en su boca, va a poder colaborar para ponerle solución. ¿Los tiempos de recuperación, cuándo se estima eso? Lo que pasa es que como está asociado directamente al estrés y la ansiedad, es exactamente esto lo que aumenta la incidencia y hace que cada vez sea más frecuente. Gente joven también.
En gente joven también afecta a los niños, lo que pasa que es... ¿Niños cómo te das cuenta? Y los chicos, los papás dicen que no los dejan dormir o que rechina los dientes permanentemente. Ahí nosotros, en general, primero indicamos una interconsulta con el pediatra para ver si puede existir la presencia de parásitos. Y si no, muchas veces hoy no nos olvidemos que los chicos también se ven afectados por el famoso estrés. Hasta la computadora los estresa mucho. Exactamente. Se los ve rechinchando. Sí, exactamente. Lo importante es que, bueno, como hay desgaste dentario y hay dolor, también hay que recurrir a geles o enjuagues para reducir la sensibilidad dentaria, porque acá también se va a ver sumamente marcado. ¿Hay en el mercado buenos productos para esto? Hay muchísimos productos en forma de enjuagues, en forma de geles. Sí, tenemos todas las herramientas como para ayudar en cuanto a la hipersensibilidad. Lo que pasa es que no nos olvidemos que el bruxismo es no una enfermedad, sino un trastorno del sueño, tercero más común después del hablar y el roncar, y que, bueno, el factor más importante es psicológico, pero que repercute a nivel odontológico, por eso lo tenemos que tratar. O sea que también hay que replantearse la vida que está pasando. Exactamente. Llevamos una vida muy estresada y bueno, deberíamos procurar mejorar nuestra calidad de vida. Bueno, Vivi, muchas gracias por recibirnos y contarnos siempre con la forma que lo contás tan claro. Nosotros seguimos en Hablando con los que saben.